Aññí onorár muúntu wada motafek aigígoi. Zeén néki giyé dé hali aññí ze eggúa kitafollá bóliyoré bídiyo tullílam, é bídiyo íbar mazé hoóilam dé ki, aññí e kitaf iín léla goríyoré onoráre fóijjonto daháiyum iín hoóilla bála kitab de yían. Tóile aziya añára e sólluk ibáttu sólluk hoóde ki ziníc éilla, 10cúa fóijjonto sólluk onoráre aññí cíkaiyum. Yárfore hoiyúm dé añáre ze hodún maincé Meléciyattú, Soódi Arebiyattú, bólke Rengumottú fóijjonto, Tháilendottú fóijjonto ze maincé konthák gorér kitaf iín horé faibou hoódde yían, yíanor zuab aññí edrésó onoráre diyum. Age añára sai e kitaf iín hoóilla impóthen de yían. Eré aññí onoráre ze duggún sólluk hoiyúm, é duggún sóllukor zuab fáñti fáñti nodiyúm. Íin onorá bídiyor laásor mazé dekíba dé. 10cán fóijjonto sólluk hoiyúm, 10cánor zuab laásottú faiba ódode. Zeén néki ek lombóror mazé ek dhul gusso ekkán háddhi. Dui lombóror mazé hala faáror tole hala órin soóre. 10 beçi gúrai aní dui beçi mare. Tin lombóror mazé manúic zeto cúndor óibou óuk, zeto hala óibou óuk, ekkán sis hala. Sair lombóror mazé Allaró ki kuduruti, fune mare tibbatti. Fañs lombóror mazé gór asé duar nái, manúic asé matbul nái. Só lombóror mazé háñçiléyo zole, boiléyo zole, gólai dile nozole. Háñt lombóror mazé maiyó hala, bafó hala, sógun beggún dóla dóla. Ancto lombóror mazé tará baf-fut, tará baf-fut, sailla gastala hápput hápput. Sailla foijjé tinnúa, ek ekzone faibou houwá houwá. No lombóror mazé ek bosóre ekbar kine, ek bosóror foore honó hazot nogóle. 10 lombóror mazé raitor sore dinot gúm za, gale há, gale háge. Tóile iín ki? Iín beggúnoré hoóde sólluk. Yá onorá e ziníc iínor zuab loiyóre becá-becí konfiúconot asó noó? Yá aññí 10 lombór dára ziín hoiyí, íinor zuab óilde iín. Ek lombóror mazé óilde kuijja, dui lombóror mazé óilde ki unsón, tin lombóror súalor zuab aiccé dé ki sába, sair lombóror súalor zuab aiccé dé ki zuníkka fuk, yáni zuní fuk, fañs lombóror súalor zuab aiccé dé ki hobor, só lombóror súalor zuab óiye dé báçiya, háñt lombóror súalor zuab óilde ki undurossó, ancto lombóror súalor zuab óiye dé ki uggúa, no lombóror súalor zuab óiye dé ki kelendhar, 10 lombóror súalor zuab óiye dé ki samba badur. Tóile iínoré hoóde sólluka. Tóile soósai aijkal zobanar mazé ze hodún fuain Bangladecór mazé ór, oinno oinno decór mazé ór, itará honó ottór mazé sólluk iín zanibó né? Yían bílkul impósibol, itará honó ottór mazé yían nozaníbou. Etólla itaráre kitaf iín onorá loonor fore, esthádi gorónor fore, fuain súaindóre cíkon sai iín. Etólla aññí giyé dé hali onoráre hoiyí fán, kitaf iín onoráre aññí daháiyi fán becá-becí impórthen kitaf. Kitaf iín am kitaf noó. Kitaf iín toiyar goitté uggúa thimottú 5 bosór laiggé hoódde. Etólla giyé dé haliya ze eggúa bídiyo banailám, é bídiyo íbar mazé aññí nombór diyí. Uggúa nombór óilde Leda, Musuni, Nila, Zadimura eriyar nombór, ar uggúa nombór óilde ki Baluháli Kemp 9-or. Onorá ítarar lóiyoré komiunikecon goríyoré kitaf iín onorá loo. Zattú zattú bála lager. Aññí saidde kitaf iín hár ezzonottú bála laibóu. Cúkuriya. Aziyar bídiyo eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ibá óibou dé part 1.